siala hatongku dohot di aralion ni rohangkuna. I ma na mangudurhon borunami dohot na naeng helanami. Holan hata mauliate do sipasahatonnami di partingkian on tu hamu amang. Boanta ma na mangalehon hahipason dohot ganjang ni umur di hamu saluhutna. Anggiat ma dipasahat Tuhanta angka na tarsongon hami. Tarlumobi ma sahat ni borunami dohot na naeng helanami. I ma di naeng manongtong parsaripeon. Pasupasu Tuhanta ma, jala dipasahat ma gabe keluarga na berbahagia ma nasida. Keluarga na mambahen las rohana, jala na mambahen sangap di rohanta. Simpulan on acaranta, sipanganon ni Tuhanta on. Asa rap udur ma hita tu inganan naung hupatupa hami. I ma di Gedung Serbaguna HKBP Nommensen, Jalan Rumah Sakit, dolok ni Asrama Jiho. I ma na laho mangan indahan na las dohot minuman sitio-tio, huhut marhata sinamot dohot marpudun sabut. Sai dipasupasu Tuhanta ma ulaon i, mangkorhon las ni roha di hita, mambahen sangap ma di keluarganta. Songon i ma hata ni uli hata na denggan na boi tarpasahat hami di partingkian on. Horas ma di saluhutna. Horas. Horas. Shalom. Shalom. Sian hami saluhutna. Horas ma hita saluhutna. Parjolo sahali di hamuna parhalado ni hurianta, HKBP Nommensen Medan on. Mauliate ma amang, hupasahat hami tu hamuna. I ma di haradeon ni rohamuna na patupahon partungkonon ni anakkonnami dohot na naeng parumaennami. Sai anggiat ma tong angka na mangihut, angka martamba ma angka silas ni roha di hurianta on, marhite-hite pasupasu na sian Tuhanta. Di hamuna damang dainang, anak ni na lewat, songon i ma raja ni dongan sahutanami. Songon i ma tarlumobi di hamuna raja i, hulahulanami dohot tulangnami. Di bagasan tingki on hami sian hasundutan paranak mandok mauliate godang di siala haredan ni rohamuna, i ma na mangudurhon ianakkonnami dohot na naeng parumaennami manjalo paradaton na badia sian Tuhanta marhite na porsona. Songon i di hamuna raja i, hulahulanami, suhut parboru. Mauliate ma dohononnami amang, mauliate ma dohononnami angka inang. Di haradeon ni rohamuna, di rohamuna, di rohamuna na baik. Laho mangudurhon i ma anakkonnami dohot na naeng parumaennami manjalo partungkonon na badia sian Tuhanta marhite na porsona. Di hamuna angka damang dainang saluhutna, tung simpul annon ulaonta sian bagas jolo ni Tuhanta on. Sian hami hasuhuton paranak mandok tu hita saluhutna. Asa rap udur ma hita tu inganan na pinarade ni raja i dohot na naeng pakpahan, i ma di Gedung Serbaguna HKBP di Jalan Rumah Sakit, manang Dolok Jigo. Disi ma hita marnatampak laho mangan indahan las, minum aek sitio-tio, laos patupahon marhata sinamot dohot marpudun sabut. Di siala angka uli na denggan na pinasahatmuna tu hami hasuhuton paranak, sahali nari pasahat hami ma mauliate godang di hita saluhutna. Songon i nang di hamuna